Aro ripengrang sakantikon rimchaksoa angni gitalgipa video-ona, dake na·simangna dikdiksa anga alamala angni problem-ko aganatna man·enga ripengrang ne. Mija chinga mijal mangmang film kal·gipako anga na·simangna full ka·achim rimo, Paska part 1-ko kal·achim. Dakemina uno bang·a music-rangko use ka·jok chinga, anga comedy, music, background, dakemina sound effect-rang add ka·a, aro sad music add ka·a, aro sad song, Hindi song, uarangko add ka·a, bang·en minggittamrang add ka·a, mingbrirang anga music mo. Ua mingsanchide an·ching video-ko ga·suatna man·ja ripengrang ne. Bang·a music-rangko use ka·emina an·ching video-rangko ga·suatna man·a, music-rangchi, background music-rangchi ripengrang mo. Dakemina jegitaba na·a video-rang kattarang ga·sugenchim ong·oba namnika gita dake agana man·genchim ong·oba, music-rang add ka·ja ong·ode bilongen ga·suja. Dakemina an·chingde video tariode music-rang add ka·na nangaia ripengrang mo. Dakemina ian anga da·o angni ki·sangchi na·simang nikatenga, view ga·sue ekdom an·senga. Ino alamala balwa chakemina na·simangna angni problem-ko aganatenga ripengrang mo. Maiba creative kamonikon angaba download-e ka·engachim ripengrang ne. Maiba ia no copyright search ka·emingna, dakemina Creative Commons i·emingna apply dakemingna uno bisongni Creative Commons license donggipako angaba maibengachim, download ka·emingna use ka·engachim. Dakemingna mai daken copyright sokbaengjok ma music minggni minggittam background music bang·e jakkalanigimin dake ma·siengjok ripengrang mo. Dakemina na·simangoni saobarang maibakai ia music minggni minggittam jakkaleba mai dake YouTube-niko download ka·emingna copyright cha·jaenga uni ma·sia ong·ode angna comment ka·atbo ripengrang ne, share ka·atbo, angaba nangenga, maina alamala comedy-rang aro vlog-rangna aro dingtang dingtang maibarangna angaba nangenga jokana mo. Dakemina na·simangko mol·mola, by chance-ni copyright man·gijagipa music-rangko comedy, dakota sad music, dakota ia vlog background music-rangko man·a ong·ode na·simang share ka·atbo. Balwa suk ong·enga, naktile an·senga. Na·simang ia biapko ma·sijaode comment-o sing·atbo ne. Aganatchoa. Tura donggiparangde nika ma·sia indiba ian bachiba bachiba saniba saniba maibarangchi biaprangchi donggiparang nikja aro ma·sija mo. Uasan da·alni problem-ko aganatasan ong·aia. Somoian man·jakdakchimaia maiken. Indita walo walpaksarang edit ka·a, neng·a, music melina gita dake sound effect-rang add ka·na nanga, tarina nanga, bilongen mo neng·a. Magna gna da·si mangmang, da·si pring mangmang anga upload ka·atachim ro, neng·e neng·e tarimina. Video mingsako na·a bilongen ga·suatna edit-rang name ka·a ong·ode, kanta 3-rang nanga ripengrang, kanta 3-rang nanga video ro·ani ro·jani kri. Bilongen neng·a. Uni kosako na·a upload ka·ming baksa baitaba minit 10-rangni minit 20-rangni ja·mano na·a copyright sokbaode mai lapan ong·jajok mo. Jamela ka·enga nakpile ia copyright-gipa. Dakemingna uasan video-ba inon alamala vlog dakemina angni ki·sangchi background-koba mesok jojolatenga. Dakemina sakantikon mitela. Niangaba sakanti sakprakon na·simang namnikgenchim ong·ode dakchakatnabo. Dakchakatasan ong·ja ia copyright-ni gimin maikoba na·song music-rangko ga·su ga·su music-rangko jakkalenga, copyright man·ama man·jaengama, man·ja ong·ode angnaba comment ka·atbo, angnaba share ka·atbo, maike download ka·enga, maike search ka·enga ripengrang mo. Angade copyright cha·damdame dongenga, badita video ga·su tarie ugitan copyright-ba bang·e bang·e sokbaenga. Badia video ga·sujaenga uasa copyright-ba sokbaja. Uan jamela. Dakemina ia video-ni bon·aton menokon ande an·sengachim ro. Kamachi bilongen down. Bilongen balwa nanga ripengrang. Video-ba inon bon·ainok, sakantikon mitela. Bye bye. Nokchi nanggen ro, mi video songna.